Boñjour deoc'h tudoù. Me zo 'vont da lenn un istor deoc'h, an tri bouc'h. Neuze an tri bouc'h a zo ur ur goñchenn deus Bro-Norj. Ha setu penaos e krog. Ur wech e oa tri bouc'h. Blevek oa anv an hini bihan, Reunek oa anv an hini krenn ha Barvek oa anv an hini brasañ. Setu un devezh oan aet etrezek ar menez. Ar menez lec'h m'emañ uhel-uhel ar geot ha kalz gwelloc'h evit lec'h all. Met ar pezh oa evit arruout du-se oa ret dezhe treuziñ ur stêr lamm-dilamm hag evit treuziñ ar stêr-se oa ret mont betek tu all ur pont koad. Gwelout a rit ar pont aze ? Ha dindan ar pont-se oa ur pezh troll o chom. An hini spontusañ deus an trolled. Daoulagad ejen 'giz div vell-rigadenn, ur fri ken hir hag ur vazh, ha kof-yod ouzhpenn. Ha lonket 'veze gantañ kriz-bev kement hini a degouezhe da lakaat e dreid war ar pont-se. P'o deus gwelet an tri bouc'h an taol-sell war ar pont eo chomet barvek e sav ha 'neus lâret : Diwallit, dindan ar pont-se zo riskl d'ho puhez. M'omp o vont da lâret deoc'h pra oc'h, selaouit mat. Selaouet brav eo bet gant an daou all ha setu Blevek o vont war-raok e-unan war ar pont. Trip, trap, trip, trap. Hopala ! eme an troll. Piv zo o piltrotat hag oc'h ober reuz war-c'horre ma font koad ? Blevek 'ni eo ar bouc'h bihan. M'omp o vont betek ar menez lec'h m'emañ ket mat ar geot. O souezhet-bras 'vefen, dre 'n abeg m'omp o vont da lonkañ ac'hanout. Pas all ken, troll, pas debriñ ac'hanon, ken treutik emaon. Gwelloc'h dit gortoz ma breur zo o tont war ma lerc'h, hennezh zo tev ha lart. Ha ma 'z eus an traoù, 'me an troll, kerzh gant da hent, gwelloc'h 'vo ganin debriñ da vreur. Ha setu Reunek o vont war-raok e-unan war ar pont. Trip, trop. Hopala ! eme an troll. Ha piv zo o piltrotat hag oc'h ober reuz war-c'horre ma font koad ? Reunek 'ni eo, breur Blevek, lâr ar bouc'h bras. M'omp o vont betek ar menez lec'h m'emañ ken mat ar geot. Souezhet-bras 'vefen, dre 'n abeg m'omp o vont da lonkañ ac'hanout. Pas all ken, pas all ken, troll. Pas debriñ ac'hanon, un tammig re skañv omp c'hoazh. Gwelloc'h dit gortoz ma breur zo o tont war ma lerc'h. Hennezh zo tev ha lart. Ha ma 'z eus an traoù, eme an troll, kerzh gant da hent. Te 'da da dro, gwelloc'h 'vo ganin debriñ da vreur. Ha setu Barvek. Neuze Barvek o vont war-raok e-unan war ar pont. Trup, troup, trup, troup. Hopala ! eme an troll. Piv 'ta zo o piltrotat hag oc'h ober reuz war-c'horre ma font koad ? Barvek 'ni eo, breur Reunek, lâr ar bouc'h bras. M'omp o vont betek ar menez lec'h m'emañ ket mat ar geot. O souezhet-bras 'vefen, Dre'n abeg m'omp o vont da lonkañ ac'hanout. O, troll brein, lâr Barvig. M'emañ an dra-se 'ba da soñj, 'peus ket 'met tostaat 'ta, ha 'vo gwelet. Ha petra zo 'vont da c'hoarvez amañ? An troll, maliz ru ennañ, bign war ar pont. Met n'eo ket Barvig hanter-bouc'h memestra, hag hemañ da vont 'benn en troll. Gant e gernioù, da doullañ e gof dezhañ ha da stlapañ anezhañ en dour gant ur mell taol botez. Plaouf ! Deuet eo Barvig da gaout Blevig ha Reuneg d'an tu all, aet int betek ar menez lec'h m'emañ ket mat ar geot. Degouezhet int tev ha lart, kement-all zo bet peuret gante. Ha dibaoe ma n'eo ket teuzet lart o c'hig, neuze emaint atav ken rontik. Setu evit ar gerent na oar ket brezhoneg, pour les parents en français. Achu an istor. An tri bouc'h.